jagi ngwangun malih niki pura sané tiosan wénten niki. Taler ring wewidangan palemahan tiosan, infrastruktur itu maksimal titiang mangkin.